Section 2 atora dagalong 4 len atora kaslama main pen SK George Taro Mondol Gulab Ingti Lapen Mondol Bimol Terang Latum along liave penatum si bangalong lialong amitang ahem misia mente thabdun si kror atangka kapanglim dun 4 len atora kaslama main pen longli ki konduna tumaphan National Highway Authority of India tumpen longli philanganam lapen thengpi theng pranganam ki picha phan Caribbean Long Autonomous Council along tangka mangpalero Bonta longli ki kondunvek abang patum ki long nang jadi malong pen Fuloni Revenue Circular sa hemalong ki claim bomb SK George Taro Mondol Gulab Ingti lapen Mondol Bimor Terang atumalong le ave pinatum si longli ki dua tumalong longli ingthan dun chong husi amethang ahe misia men che thapdun pen Fuloni Revenue Circular kaparlo parokwa denarong lapen dong mukak malong pen kror atangka ki bukdun SK George Taro Mondol Gulab Ingti lapen Mondol Bimol Terang atum anut kaprek amen thabdun pen kror atangka ki bukdun ma nilitum puthot kat news pen nampak lang pontupo